Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 28. Kagurguram ti maysa a tao no padpadaksam. Awan ti pataudan ti panagpatirayok no di pan nakadadaal. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lovely. Ada ibagakan ka. Ngam saritaan talada ito ya. Anya ngamin day tang ibagam kanyak, Mario. Kada tayo amin namang manggad dito bodega dagiti soft drink. May salati kagurgurak. Ha? Asino? Dayjay ajuben. Naglastog. Kanjak kaya ti panagkawkawas na. Anya? Tapno ibagakan ka. Saan nga agbayag dito'y pagtrabahuan tayo a bodega dagiti soft drink ni Juben? Anya ti kayat mo asawan, Mario. Dadaelag kini boss. Anya? Aramay damday ta? Gaputa kagurguram di tao? Wen, lovely. Talagang aramidak dayta. Tapno maikat dito'y trabaho tayo. Makaamu ka. Basta sanak nga iramraman di ta nga aramidam. Boss Magno, kasla daw orayam dito'y labi ti bodega. Adda nga ron, Mario. Napatag ti papanag. Katawan pa'y ti driver ko. Kasta ka di, boss? Wen, Mario. Agkita kami ngamin iti kompadre kiti downtown. Inbound ko di driver. Kat saan mata nakasubla dagos. Sapay urgent ti pagnak. Nagadumatalugan dito'y bodega, boss. No kayat mo, siya kung ti agmaneho, para kan ka. Kabailam tag maneho, Mario? Kabalak, boss. Ado na klase ti lugan tin maneho. Nasaya at nga rod no kasta. Ala, itulod nak nga rod, iti downtown. Kunak man no kalugaram ni Mario, Joven. Wen, lovely. Saan ko la kalugaran ni Mario? No di kat karubak pa ya mismo, Anya? Apay nga rod akagurguran na ka. Jack man mo, lovely. Nasingid matagayim ko din ni Mario. Ngam na apay nagbaliw ti panakilangan na itan. Sa bali ngamin ti pinsar na kan ka. Talaga akagurguran na ka. Iso aliklikam laangan akasarita. Talaga mo takastater aramidak, lovely. Jack amo na apay akagurguran nak ni Mario. Ket awan mo ti madingar aramidak kan kuana. Saan kalagayam abutikero? Nalaing kapay a driver, Mario. Agyaman ak, boss. Oh, nakasublita dagos dito'y bodega. Kursunadak ti panagmaneho, tanaanad ka. Thank you, boss. Malangarod. Malaksid iti driver ko. Alaan kamutan nga ekstra nga agmaneho iti kutse. Ha? Mala, dumsagtan, kataglayon ta iti karinderya. Tapag meriendahan ka, Maria. Kumusta mo ti panakilangan mo katagiti katrabahuam iti bodega, Maria? Nasayat mat, boss. Malaksid kini Hoben. Apay ni Hoben. At taga di parikot kan kuana. Karubak ni Hoben, boss. Mas dawak nga ron ta nakastrak iti bodega. Kat naalas ti ugali dayjay. Anya? Kasla nagsingpat nukit kita ang tilangana. Ngam rinukar ti ugali na, boss. Kasta ka di. Paliiwan nyo anay bag, boss. Amangan no, agtakaw pa iti bodega. Anya? Agtatakaw gayam ni Hoven. Wen, boss. Saan lang agtatakaw? No di kat sadut pa'y agtrabaho iti bodega. Itala na amwak dayta, Mario. Boss. Ipagbagak lati paliiw ko, Dagan ka, numamati ka kanya kung ano saan. Agpatpatulong ak ngamin idi na minsan. Taurnosin mi dagiti empty bottle ti soft drink. Di nakit din tinulungan. Anya? Imbagak la dagiti paliiw ko, sir. Makamu kayon.
Agyaman iti dayta nga impormasyon, Mario. Diyak kaya tikas kan ni Joven na trabahador. So ang manipod ita, inutak nga ikatan iti bodega. Nanang, Apay, Ruben. Nagunag ti panagsanna ay mo, anak ko. Adda ka di parikot mo. marikrik na kakagurguran ng tibos medyo bodega, nanang. Anya, No kablawa kitag sapa. Di nakpulos ikas kaso. Saan mo't asigo ta kas jitipan na kilangan na kanyak? Agtrab-trabawa ka na yung bagi di bodega, nanang. Panagkunak, adamang padpadakas kanyak. asino anak ko? At dati atap ko. Ngamdyak kay tagsaw, tamang anog kang maliak, nanang. Ala, bagam kanyak no asino ti atap mo amang padpadakas kan ka. Tika ba tayo, nanang? Ni Mario. Anya, Ngam atap ko lang dayta. apay apadaksan na ka ni Mario kat kalugaram. Ay, nupod no man day nga atap mo. Nasaysaya at nuliklikam ni Mario anak ko. Wen, nanang. Kinapod no na. Jack pa yun amo ti paglugarak. Nadyak ikas kaso ni Mario. Dakasak. No makilang yun dakasak matlatta. May dandanon ti pamadakas kanyak ni Mario, nanang. Ruben, Sana kung anaragsak nga agtrabaho di bodega. Takas lang kanayon nga dati mga sipsipot kanyak. Nanang, kimaro man ang ti panaguyok mo. ay, awan anyaman na daytoy anak ko. Nakaluto akon iti pagarmo saram amapan agtrabaho. Nanang, madandanagan ka gapo iti sakit mo. Saan ka madanagan? Taagimbagak tumutla. Sapay na ng awan ti kwarta kapag gatang iti agas. Diyak magatang dagiti agas nga inireseta ti doktor ken ka. Ay, di nakpagdanagan ko nakmanan. Mala, agar mo sarkan. Tama nga numala daw kan iti trabaho. Kanayon man apatiray ukak ni Boss Magno. Amangan no italunak pa ikit diti trabaho no kasta ti aramidat. Ay, agturungan dito ayan ko amang isimsim pa kadag iti basyo. Naimbag nga oras mo, boss. Kastamat ken ka, Mario. Uy, bagay mo ti kolor ti polo ma, boss. At dati marka. Agyaman na, Mario. Boss, manon na babae ti pinagsangit mo. Iti day tatar mo. Sigurado babae ti kumamat kan ka. Loko, pasablogan nakman. Sa bagay, gusto kay ti imbaga. Iti agad adalak paylay ti kolehyo. Ado, tinagbalin akayan ayat ko. Kitaan niyo ni Boss Magno. Kanda di Mario. Nagmaya tilin na nganda. Wen nga rod, bilibak ka ni Mario tamarabak na tibos tayo. Nagpasi ka makisarasarita. Idinto tada tayo kat saan tayo pa'y amaaramid ti makirinabak ka ni Boss Magno. Lovely. Army, saan tayo latay dan ni kaskaso? Basta trabaho tayo latan dito bodega. Uwing gayam. Adda na dakamat ni Mario kanyang itinaminsan nga daw. Anya dayta, Army? Amangan ka no italo ni Boss Magno. Anya? Ha? Wen, nasarita ka no ni Boss Magno kenkwa na dayta. Amangan numay santon kadagiti kolektor iti kwarta. Ha? Gapo ka no taam mo na ti agmaneho. Iso ama iparbang lakan kwa na ti maitalo iti trabaho. Awan mo't dakas na no maitalo ni Mario. Mon, anda tayo ditan. Ngam sa bali ti wagas na, tatnula ang maitalo. Nasken apadaksan na ti pada na atao. Tapno mapankan kwa na ti panagtalak ti boss. Army, saanan aday tati pagsaritaan tayo? Amangan no masiputan na tayo ni Boss nga awantar aramidin na. Dakas tayo lakit di.
manipod bodegero. Iyakar kan, kat may sakay ta na kolektor iti kwarta kadag iti customer tayo. Ha? Talaga, Boss Magno? Wen, Mario. Naibagak matken kadaitan saan ka di. Ay na, agyaman akan ka, boss. Aramata mo ti maysa kadag iti lugan ti bodega, Mario. Dayta ti may parbengken ka. Gaputan nagaget ken nalaing ka ang makilangan. Boss Magno? Kasken ka ti kayat ko trabahador. Tamom nga isakit ti negosyo. Dakkel launay ti panagtalik ko ken ka, Mario. Apay pinayaban nak dito opisina, Boss Magno. Hoben, napanunot ko nga ado kayo na trabahador dito'y bodega. Malugi ak amang pasweldo kada kayo. Iso anas ken nga damay sa amaikat. Anya? Ti kayat ko at trabahador, kat kasken ni Mario. Nagaget, mapangnamnamaan ken mapagtalkan. Ado pa'y ti ammo na trabahuan. Boss Magno? Pasensya kan, Hoben. Sika tinapilik nga ikatan dito'y bodega. Anya? Kas itinakunakon, saan kan akabailan asweldoan? Dahita ti gapuna. Boss, pangasim, tasaan na ko mga ikatan iti trabaho. Kasapulak launay dito at trabaho. Gapot ang masakit ti inak. Dahita pa iti may sadyak na gayatan ken ka, Hoben. Nalaing ka nga agrason. Kas na ibagakon, ikatan kan. Kat tinalpasan ang naibagak, saanan ang maibabawi. Oy, na kayo a checker dito'y bodega. Sayatan nyo ti trabaho yo. Tapno saan kayo matamay kat akas kini Hoben. Mario, Siga, lovely. Kunak no mapagtalkan ka. Saan mo't gayam? ha? Anya ti kayat mo asawan, Mario? Ti amom nga takat jak amo ngayon dandanon mo kini Hoben dagiti bagbagakan ka idi. Mario, naitalo ka laang iti trabaho. Kunamlan asino kan ngagsasao. Ate mo pa yan ni Boss Magno. Anya? Oy, Army. Jak magustuhan ti tinor ti sarita ma. Pudno mo ti imbaga, nagngaton ti porwam, Mario. Naalam nga minin ti kayat mo di ti bodega. Nalastog kan. Dakalagatan ti nakolektar ko. Saan nga mo ni Boss Magno akin isayak ti kwarta? Ket napanak na ginom. Mapanak man iti balay pagraragsakan. Gundawayak ti kinado ti gam kwa kwarta. Agpapasak nga nightlife. Tada ito iti sapsapula ka pa nagbiag. Kaya, ha? Kalat nga da nag-overtake masabat ko kat. May itong parang. Makapuutan ni Mario, kalpasan ti pan nakaoperana. Uwan, Boss Magno. Boss, sa dino ti ayan ko. Adda ka dito'y ospital, Mario. Nadisgrasya ka iti kotse. Uwan, malagip kon. Apayajak, may garaw dagiti sakak. Mario, naputod dagiti sakam. Gapo iti nakaro apan nakadisgrasyam. Sana po na ito eh. Saan? Anya ti araramidam dito'y balay, Hoben. Naamuak ti pan nakadisgrasyam. Isang umay kasarungkaran, Mario. Anya? Naputod kayam dagiti sakam. Juan, Hoben. Sa anak mata na makatrabaho. Gapoy tinapasama kanyak. Mario, Sing-sing rin nakpay ni Boss Magno.
Diya mo no kasano kabayadan dagiti kinuskusit ko akwartana. Agraman tinadadaal ko alugan. Mario, Inutil ako, Noben. No saan ko ang mabayadan dagiti na dispal ko akwarta iti bodega. Idarumnak ni Boss Magno. Kasanuak pa itahan. Kabayatan ti panagbiag tayo diti rabaw ti daga, nasaysayaat no dagiti pakaragsakan ti Dios ti intay aramidan. Ditay kumaaglablabbas. Tapno nasaya at latta ti pagbanagan tayo. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Bulyeser. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.